Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Зай, сайн байна, хүндэтэ шагнагшад. Студи соо Агван Балыков болон Эрдэни Раднаев хоёр. Мүнөө хадаа Баргажан нютагаймнай соёл уралай талаар ехэ, Баянгол нютагнай ехэ мэдээжэ ха юм даа, уран арадай театр юм, тээ баһа нэгэ хатардаг хоёр бүлгэм бии. Тиихэдээ мүнөө энэ соёлой байшангай захирал гэнэбди, Жаргал Лайдапович Аюшеевтэй утаһаар зугаалхамнай. Мүнөө Баянголдоо байна, ажалдаа байна, мүнөө хонходожо, ажалһаань һаалта хэхэмнай. Сайн байна, Жаргал Лайдапович. Сайн байна. Сайн байна. Зай, мүнөө хадаа энэ ажалтнай хэр ябажа байна, энэ коронавирус юм болоо хадаа, энэ соёлоймнай хүдэлмэришэд баһа хэсүүхэн байдалда ороо ха юм даа. Баянголоймнай клуб энэ байдалаа хайшан гэжэ дабажа байнат? Но, бидэ хадаа энэ баһа мүнөө жэлдэ, 2020 онмнай ехэ хүшэр жэл болоод байна, бүхы дэлхэймнай хуу үбшэ хабшанда баригдажа, тиигээд лэ. Манай ажал талаар хадаа хэлэхэдэ, хуу онлайн, ехэшэлэн хуу онлайн мероприяти, концерт юумэ хуу онлайн хэжэ, дистанционно, интернедээр хуу ябуулжа, отчёт юумэ хуу хэжэ байнабди даа. Интернетнай тэрэ онлайн концерт юумэтнай дооно гү? Интернетнай ехэ муу эндэмнай, в общем-то, хамаа хэжэ, энэ залуу басагаднай, мүнөө залуу басагаднай яһала оператор, режиссёрнай яһала бэрхэнүүд лэ, эдэ басагад залуушуулнай, мүнөө заниматься хэжэ, тэрээхүүрээ мушхалжа, в общем-то, телефонгоороо юумээрээ эльгээжэ, урайнь орожо байнабди, в общем. Мүнөө юумэнэй иигэжэ дабажа гаража байнабди. Энэ мүнөө наашаа Баянголой клубта яһала ремонт хэнэ, электрик зайн галайнь, хуу провода юумэ хуу андалдаа гэжэ дуулаамши. Тиигээ, мүнөө жэлдэ хадаа 18 ондо нажар энэ проект, национальная культура гэжэ проектээр ехэ манай Баргажанай клуб, Баянголой, Баргажанай район соо манай Баянгол клуб тутаһан байна, тутаһан байна лэ, в общем-то. Тиихэдэ тэндэ ехэ, тэрэ үдэр как раз би Баргажанда байгааб, тиигээд лэ тэрэ тиимэ сорвон Министерство культуры ерээ гэжэ дуулахадамни, паспорттой клуб гансахан манай Баянгол клуб байгаа. Тиигээд лэ тэрэ ехэ баярлажа, манай баһа Баянголоймнай хүбүүн Баатар Жаргалович Дондупов комитет соо Баргажанда хүдэлдэг байгаа. Тэрэ хүбүүмни орходомни сразу юугыемни хээд үгөө, локальный смета гэжэ. Анха түрүүн мүнгэниинь болоходоо 1 400 000-дэ хэгдэһэн байгаа. Тиигээд тэндэмнай 1 077 000-дань энэ светыемнай хээ. Светыемнай хоёр этажымнай хуу хээ, шэнэ счётчик, шэнэ щитовойнууд, 80 розетка, хуу парна, бузар гоё гэрэл, юумнай хуу светодиодно фонарьнууд. Дневной свет гээд лэ, манда коммунала гээд лэ. Тэрэ тайзан юумнай хуу баһа нэгэ, гэрэл юумэниинь хуу һайн болоо гү? Но, тайзан дээрэ, найданда бидэ мүнөө менеджер Оюна Бадмаевна Бушкиноватай зугаалнабди хоёр, найданда юуе, отчёт текстовой бэшэхэдэ мечтали гэжэ, юун тухай. Светыемнай андалдаха байгаа, тайзан дээрэ, сценэ дээрэмнай оёороо андалдаха байгаа гэжэ. Мүнөө жэлдэ гээд харахадамнай хуу тэрэмнай бүтээд байна гэжэ. Ехэ баяртай байнабди гээд. Но, тиигээд лэ тайзан дээрэмнай хадаа 1 400 000, культура национальный проектээр ороходоо 1 400 000-дэ хэгдээ гү, 1 077 000 светыемнай хээд, үлэгшэнь 380 000 үлөө. Тэрэ мүнгэндэмнай тайзан дээрэмнай светыемнай хээ. Баһа тэрэ ИП Арсаланова гээд лэ, Аюр. Тэрэ хүбүүн, дүрбэн залуу хүбүүн Улаан-Үдэһөө ерэжэ, городһоо ерэжэ хээл даа, тиигээд. Ехэ гоёор, һайнаар хээ. Клуб соомнай тэрэ хүгжэм юумэ зэдэлүүлхэ, тэрэ микрофон энэ тэрэ юумэнай хуу хэрэг. Микрофон юумэднай так-то мүнөө, энэ данное время яһала һайн. радио микрофонууд юумэд хуу шэнээр абагдаһан. Тиигээд лэ эндэ юумэнэй, компьютернүүд юумэднай ехэ муудаа даа. Компьютернүүднай муудаа, ноутбук юумэнһээ эхилээд хэрэгтэй болохо гээд лэ, хэрэгтэй болоно лэ даа. Но тиигээд эндэ тэндэ ябажа, гүйжэ, харайжа, спонсорнууд юумэ, землягууд юумэндэ яажа, яһала туһалдаг лэ даа хүншни. Мүнгэ юумэ ерээ хадаа даа. Тиигээд ходо баһа ерэжэ ябахада, баһа бэе тоогүй лэ байдаг. Ходо тиигээд лэ энэ Баргажан соо гээ ехэ клуб даа, манай клуб. Тиихэдэ дүрбэн коллективтэй байнабди, хоёр народно званитай, хоёр образцово званитай иимэ коллективүүд Баргажан соо вообще хомор иимэ клубууд. Тиихэдэ нэгэ коллективтэнь нэгэ мүнгэ оложо, нэгэ костюм оёод, спонсорнууд выделял хадаа, нүгөө коллективынь ерэхэ. Тиигээд лэ яһала һайн, в общем-то, ябажа байна. Но землягууд юумэнэй яһала туһалдаг лэ. Мүн һууха, гараа яагаад һууха сүлөөгүй даа, ябажал юм даа. Үгы, сүлөөгүй, ябажал. Концерт? Уран машинатай бэлэй бэшэ, урайн ородог лэ даа, в общем-то. Концерт юумэ хайшан гэжэ хэнэт? Тэрэ баһа нэгэ һайндэрнүүд юумэ болоо гү даа, тэрэ мэтэ юм даа. Концерт хэхэдээ манай газаа руу даа юумэндэ гаража, энэ тайзан дээрэ, сцена юумэн дээрэ снимаанабди, снимаагаад лэ, телефонгоороо снимаагаад лэ, һайн фотоаппарат юумэ үгы даа. Телефонгоороо снимаагаад, тэрэнээ тэрэ энэ басагаднай яадаг лэ, забивать болжо, тиигээд лэ электронноор иишэнь шэдэдэгбди, тиигээд лэ энэ мүнөө Viber, Баянгольский дом культуры гээд группа создаваагаабди. Аха. Тэрээн соомнай манай хэгдэжэ, мүнөө энэ хүдэлмэринь хуу мүнөө харагдаад байдаг. Тэрээн соомнай манай Баргажанай районой худругнай һуудаг, Людмила Михайловна Олейникова, тэрэ һуугаад лэ хуу хараад лэ, контроль, в общем-то. Хүдэлмэри юу хэжэ байна гэжэ. Тэрэнь би тэдэниие хуу включаагааб, оруулаад лэ хараг гэжэ. Аха. Действительно, мүнөө хэлэхэдэ, хэлэнэ, культура юумэ хэнэгүй, энэ пандеми хатаан гээд лэ, вот. Тиимэ, на самом деле, тиимэ юумэн үгы. Аха. Мы всё делаем, хуу места занимаем, но спектакль юумэ тиигээд лэ мүнөө жэлдэ вообще хэбэгүй шуу даа. Спектакль. Детский театрнай «Одон» гээд лэ, образцовый детский театр «Одоннай» республиканский конкурсдо принимаагаан, «Алтан хайша» гээд, тэндэ место абаагүй, но түрүү жэлдэ первое место абаабди республика дээрэ. Мүнөө жэлдэ абаагүй, но за участие диплом юумэ абаабди. Энэ һүүлшын хэдэн жэл соо тэрэ баһа народно Баянголоймнай арадай театр ямар спектакльнуудые, зүжэгүүдые гаргаһан байнат? Энэ коронавирусһаа түрүүн. Манай хадаа зүжэгүүдые табихадаа, эгээ һүүлшын зүжэг байхадаа, 75-летие Великой Победы бидэ хадаа бэлдээн байгаабди. Спектакль «Дүтөөр үзэгдэһэн холын дайн» гэжэ. Тэрэ спектакль энэ Баянгол дээрэ харуулаабди. Аха. Тиигээд лэ Хурамхаанский район Дэрэндэ 60 лет Дэрээнскому народному театру юбилей болоходонь маниие приглашаагаан, бидэ ошожо тэндэ баһа харуулаан байнабди тэрэ спектакль. Тиигээд лэ тэрэ видеосъёмкоор хадаа мүнөө жэлдэ, энэ 20 ондо хадаа защита звания народного гэжэ защищаагаабди, народный театрнай. Тэрэ спектакльаараа. Жэлдээ хэдэн жэл болоод народный гэжэ тэрэ звание защищааха ёһотой юм, хамгаалха ёһотой юм? 3 жэлдэ нэгэ яаха ёһотой. Хамгаалха ёһотой звание. Аха. Мүнөө хадаа республика дээрэ, а? Хэлэгты, хэлэгты. Республика дээрэ сразу первое место абаадаш, сразу автоматически звание защищается. Мүнөө хадаа энэ, мүнөө клубтамнай, соёлой байшандамнай мэргэжэлтэд юумэд хуу хэр хүсэндөө байна гү, хуу бэелүү залуушуул юумэд хэр бии? Тэрэ талаараа мандашни ехэ хүшэр, мандашни эндэ залуу басагад ерээн, нэгэ баһа һүүлдэ манай Бэри басаган ерээн, Баянголой хореограф басаган, тиигээд лэ тэрэ басаганмнай мүнөө народно фольклорно ансамблей руководитель табяад байнам. Хэмэй, нэрэ бугайнь хэлэгты. Хубраков. Тагарова Аюна Геннадьевна гээд лэ. Залуу басаган юу дүүргээд ерэһэн. Чайковскиин. А нютаг нугань, колледж искусств. Нютаг нугань хаанахи юм? Сагаан Мухар-Шэбэрэй басаган. Ехэ бэрхэ басаган. Хадамда гаража ерээ. Хадамда гаража, манай Баянголой Убарков Игорей бэрхэ басаган. А, зай, ойлгоо. Игорь Балданович. Ойлгоо, ойлгоо. Ещё юу дурадхалдана? Хэд? Эндэмнай мандашни вокалист хэрэгтэй байгаа ехэ. Тиигээд лэ мүнөө гээд лэ инструментнүүд юумэд хадаа хуу бии, музыкальный инструментнүүд, чанза, морин хуур гээд лэ, баян, тиимэ юумэндэ наадаха, инструментнүүдтэ наадаха хүмнай вообще мандашни хомор. Баянгол вообще энэ клуб соомнай тиимэ хүн үгы. Вокалист юумэн үгы лэ даа. Тэрэнь ехэ, манай хадаа вокалист юумэн үгы даа. Хүнэй юугээр хадаа балай яана гүлшэ. Место юумэ абана хатана гүлшэ. По вокалу. Тиигээд лэ өөрын дуушан зон, Баянголшни яһала баян юм шта, дуушан зон. Тиигээд лэ юундэ, конкурс юумэндэ ошоходошни баһа тиигээд хүшэр байдаг юм. Тиимэ юу үгы даа. Һургуули юумэн соо, багша нэгэ, клуб юумэн соо вот тиимэ инструментнүүд дээрэ, хүгжэм инструментнүүд дээрэ һургаха багша үгы бшуу даа. Тиимэ багша үгы. В общем-то, хэдыдэхэн манай, бидэ хадаа заявка юумэ үгөө байгаабди, вокалист юумэ хэрэгтэй байгаа хадаа. Тиигээд лэ, в общем, тиимэ сельский местность руу, тиигээд лэ энэ 18, 20 мянганда тиигээд ерэхэ юу, мүнөө тем более ерэхэ юу үгы гэдэг юм ааб даа. Гэр болгооншье үгы даа, услови үгы даа, тиигээд. Энэ юу, хүдөө нютаг руу ерэхэ дурагүй байдаг юм ааб даа. Би тиижэ һанадагб, минии һанахада. Байгаа зоноо, тан мүнөө Баянголдо байгаа зоноо, клуб соо хүдэлһэн зоноо городе буулжа һургаха тиимэ арга үгы? Тиижэ һургаха болоходошни, мандашни, юунэй гэхэдэ, мүнөө мүнгэ олонхи талаар хүшэр, тэрэнэйшни һургуулишни мүнөө хуу түлбэри. Тиигээд лэ мүнөө манай народный театрай режиссёр Наева Татьяна Александровна гээд тэрэ басагамнай ехэ бэрхэ басаган, одоо хайшан яажа, хайшан хүдэлжэ яахаб гээд лэ, мүнөө хадаа тэрэ басагамнай юундэ поступаад байна. Институт культурада. Первая сессия хооһоо, хоёрдохи сессия хооһоо. Тэрэ басагамнай хадаа һуража байна, заочно һуража. Мүнөө диплом абаа, по фольклору яагаа, поступагаа. Юун, найруулагша болохо гү? На фольклоре болохо шта, руководитель фольклорного коллектива. Болохо. Һананууд үсэгэн, хэзээ эжынэрээ амаршалжа, танай интернет соо баһа гоёор табяад байна гүт, дуу дуулажа. Аха. Тиигээд хуу манай Баянгол нютагай, ганса Баянголынхишье бэшэ, хуу булта Баргажан голынхид тань мэдэнэ юм даа, хонгёо һайхан хоолойтой. Жаргал Айдапович, нэгэ куплет хангюурдажа ходо хэрэглэсэ хамта. А, но, арга бии гү юм? Но, а мүнөө тиимэ, но, арга бии хадаа нэгэ куплет, нэгэ куплет припевтэй, удаан бэшэ. Тиижэ таниие яаха байна, мүнөө шагнагшаднай баһа һайхан хоолойтнай шагнажа, хужарлажа, баярлаха. За, тиигээд лэ юун гэжэ дуу нэгэ куплет. Одоо «Амар мэндэ, Алтаргана» гэжэ. За. Һайхан дуун. Тэ, манай буряад дуунууд ехэ олон дуунууд һайхан үгэнүүдтэй, сэсээр бэшэгдэнэ гэжэ би һанадагби. Тиигээд лэ. Тэнгэриин доро халюун дайда тэнигэр талманы шүлэгэй шэнги гэрэл нютагта амгалан һуугаад, түрэ гарабални, эльгэн би шэнги. Мэндэ амар, мэндэ амар, минии Буряадым Алтаргана, Алтаргана. За. Иимэл даа. Ямар гоёор дуулаба гээшэбта, нээрээ, арадай артистһаа дутуугүйгөөр. Танай өөрөө хүгжэм дуунда һураан гүт? Үгы, би һураагүйб. Манай уг соомнай хадаа, мамамнай ехэ хонгёо хоолойтой, урайн энэ фольклор юумэндэ, гэсэрияад юумэндэ участвовать юумэндэ байгаа. Тиигээд лэ тэрэ манайхан, би һанадагб, энэ мамаяа хоолой абаан, хонгёо хоолойгынь абаан юм гээшэ. Минии дүү хүбүүн дууладаг, эгэшэм дууладаг. Хуу гэр бүлөөрөө хуу дууладаг хүнүүд, хонгёо һайхан хоолойтой. Гэр бүлөөрөө гээд лэ. Гэр бүлын һүүлдэ хожом гэр бүлөөрөө ансамбль хээд, дуулаха байгаа бшуу даа. Алло. Үзэхэ байгаа бшуу? Үзэхэ байгаад. Аха. Үзэхэ байгаад нэгэ концерт табижа. Городо. Тиигээд һайн байгаа гэжэ һанадагб, тиигээд лэ. Городо нэгэ баян. Ехэ, аха. Аха, хэлэгты, хэлэгты. Ехэ манайшни тоже баһа эндэшни юумэнэй хэдэ ехэ хэрэгтэй юумэн, энэ фонограмма юумэ бэшэнэ шуу, тэрэмнай ехэ хүшэрөөр баһа бүтэнэ лэ тэрэ хүдэлмэринь. Энэ мүнөө энэ дуунда, допустим, би энэ «Алтаргана» дуу дуулахадамни фонограмма, буряад инструмент, чанс юумэн дээрэ, морин хуур юумэн дээрэ одоо гоё байгаа шэнги, тиигээд лэ. А дээрэнь ошожо, баһа нэгэ нүхэр хүбүүмни, эндэ бывший директор Дома культуры Артём Борисович Бадмаев гээд лэ, мүнөө индивидуальный предприниматель болоод байна, тэрэ хүбүүмни юун дээрэ наадажа үгэдэг лэ даа, ошоходомни. Хуу бэшээд үгэдэг. Синтезатор дээрэ хуу бэшэжэ, 2 жэл тэндэ ошожо, ехэ олон дуу бэшүүлжэ ерээм. Тэрэ хүбүүндэ. Адли нэгэ фонограммашни 1000 түхэриг гээд лэ. Үшөө хүнгэн байна, хүнгэн байна. Хүнгөөр, аха, тиигээд лэ баһа нүхэр хүбүүншни баһа шамайнгаа тулама юу шэнги эрхим юм даа гээд лэ, нэгэ 1000-аар шадахагүй гээд лэ. Но арга 1000 хүнөө 1000 гээд лэ, давай гээд лэ. Тиигээд хуу флешка юумэ соо хээд үгөөм байхал даа, 10 дуугаар. Аха. Жаргал Лайдапович, мүнөө хадаа энэ сагнай дүүрэхэ тээшээ боложо байна. Энэ ерэжэ байгаа нютагаархидта энэ шэнэ жэлдэ энэ соёлой ажалшад ямар юугээр, хайшан гээд баярлуулха байнат? Бидэ хадаа мүнөө энэ ерэжэ байһан шэнэ жэлдэ мүнөөдэр Малгайдаар, тиигээд лэ үсэдэрэй хойшо одоо мүнөө шэнэ концертнэ номернууд хуу бэлдэжэ байнабди. Онлайн концерт баһа, танца, дуун, шүлэгүүд, тиигээд лэ хуу бии. Тэдэн соомнай баһа манай бүхы мэдээжэ артистнууд бии. Хуу тэдэ баһа зугаалжа, тэрэ концертнэ нэгэ блок концерт собирайжа байна. Собирайжа байна. Мүнөө 31-дэ, декабриин 31-дэ тэрэ концертмнай Баянгольский дом культуры группа соо хуу гараха, харагдаха. Хуу тэрэ группа соо ороод, участников очень много, тэндэ где-то почти 500 хүн һуудаг. Тэрэ группа соо. Хуу хаража, хуу альга юумэ ташажа, хуу, в общем-то, баярлажа яадаг лэ даа. В общем-то, тэрэ концерт, онлайн концерт нютагайнхидта хуу мүнөө бэлдэжэ байна. Тэндэмнай поздравление главы сельского поселения байха, депутата райсовета, в общем-то, хуу байха лэ даа, в общем, тиимэ. Хуу байха, зай, хорошо, зай, һайн даа. Юм бэлэй. Энэ хадаа мүнөө Баянголой арад зондо юун гэжэ хандаха байнат? Би хадаа энэ нютагайнгаа арад зондо, арад зоноо хадаа бултыень энэ шэнэ жэлээр, ерэжэ байһан үхэр жэлээр хадаа бултыень хани халуунаар амаршалаад лэ, манай Баянголой соёлой ажалшадай зүгһөө хадаа ута наһа, наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ ябахыень, энэ эбшэ хабшанда дайрагдангүй, мүнгэтэй алтатай, үнэр баян, үхэр малаа үдхэжэ, табан хушуу малаа үдхэжэ, һайн һайн һуухыень хүсэхэ байнабди. Оо, ама һайтай, юрөөл тогтохо болтогой. Тиигээд үшөө дахин ехэ баярые хүргэнэб танда, ажалтнай амжалтатай, урагшатай. Энэ соёлоо дээшэнь үргэжэ, хэжэ байһан ажалаа саашань үргэлжэлүүлжэ ябыт даа. Харин би мүнөө харагшадтаа һануулха дуран хүрэнэ, мүнөө эндэмнай Баянгол нютагай соёлой байшангай захирал Жаргал Лайдапович Аюшеевтэй гар утаһаар мүнөө зугаалбабди. За, һайн даа, баярлаа. Дахин уулзатараа баяртай. За, һайн даа. Баяртай.